Bayu. Bayu ya? Ogak tu pun doh. Hah? Ogak tu. Ndak mau ah. Yo bon patang mai yo. Bang, eleh mulai kredit pun bang tanyo bang. Bang, pemerintah se lai nyo korting urang. Kini tahu bang nak dah bang ah, nak korting abang aja leh ah. Kini dah leasing mah, ndak buliah mintak di lu. Yo, abang leasing di Bayu mah. Yo, bang, sikit pemerintah. Tuang. Bang, utang nak bayar dan doh. Tuang, yang utang yo je. Ayo, kanai jadi. Sidang se utang den, nang tanyo utang den. Yo, tadi ado mintak utang, bang, mintak utang tu kanai. Yo, bayar utang den, nah. Ado urang tu. Iko utang tu ko. Utang. Iyo, den paniang, ah. Utang tu. Kok kini harus stok barang dulu rumah dah, agak. Bali bareh, bali minyak, bali kuah. Tu jo bini den ka den makan tu, dang. Den karajo lah, baranti den karajo, ah. Dek gara-gara apo, Pak? Dek gara-gara apo, apo, Pak? Ang kecek ni makan, dang, Pak. Badan asa gadang. Badan gadang nyo makan lah. Yo, ancu lah utang. Kok kamari utang, utang 500 ribu nyo ndak luang bayia tu. Iyo. Ah, lah dapek bantuan. Alun lai. Jan ado bantuan tanyo, aku lupo ni bayia utang gangguan, bumbuk den taruih. Indak. Den nak patang urang bawah tu lah dapek lah. Di ma? Bawah. Indak dapek kok. Bantuan apo tu? Dia barupo bareh kok, ah, kok apo, ah. Iyo tu urang apo mah, nyo, istilahnyo urang tu bantuan dari pemerintah tu nyo agiah, kayak urang lah, kayak ODP, keluarganyo tu agiah bantuan kayak awak ko mah. Iyo, awak ko nak dapek tu. Sakik ang lu, nak dapek bantuan mah. Ayo lah, den ang. Corona tu mati dah, den ang. Nak dapek, nak jadi dapek bantuan dah. Ni karantina, den. Dapek bantuan ang. Bialah dapek bini ang badoa ang dapek. Ini cari akal. Kau dapek bini ang mati-mati ang bini ang tu, mari. Tak gini cari akal lah. Ndak itu doh. Manga cakap yang baduo. Iyo, utang dah bayia dek bang lu ah. Iyo, alun utang, alun bayia nyo ni doh. Iyo tu bang, kau bayia utang dah bayia, utang ka bayia lah. Itu. Bang, ai sabuik utang ni nyo ah. Kau minta tu aku ah. Ndak ini. Wah. Jual masker lah. Bang. Masker bara kini, Bang? Masker 5.000 sampai 35. Awak bali ko 6.000 ah. Mai ah. Pak. Mah bali 5.000 nyo ah. Limo kali pakai. Lah balapik punai pun dang. Gilo pun dang. Ko rancak dang ah. Nak bonang uang dia tu. Ang bonang uang lah anjiang. Masker ang tu ah. Oh, iyo, dia masker banyak. Ah, orang kunci. Itu baik siti ni kalau utang wah. Si Rio utang ado den ini, si Bagong utang ado den nah. Nak bayia doh aku den bareh tu nak di rumah. Ayo Bagong banyak. Tak tahu den di ma doh. Mapiang, mapiang, mapiang lu ah. Siap piang lu. Ah, dia ni sita ini tadi dah. Dia karajo nak doh dang gadang. Takuik bini ang lah mati dang. Marokok nak bagi dang. Oh, rokok lah. Ko iyo, apo ko iyo, ha? Ha. Ha, ha, muko tu iyo. Mapiang ah. Bacik piang lu ah. Ado ndak ya, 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 ya. Ah, bilo ambiak piang ko. Ndak ado tahu bini, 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 tahu den doh. Indak. Ndak, ndak mau tak, tak, tak doh. Ndak, ndak. Yang mau bubuk den lah, ko lupo den ko. Ndak, dia dah ibo. Apa salah? Ndak atas ko. Ndak, ndak, sah doh. Mano?